đấy con mấy bạn chơi phải chơi cặp bốt phải chơi cặp bốt là kẹ xà vẽ mùi nà miền pành nhà chiêng cứ kẹ xà vẽ nhung kẹ xà vẽ nữa hai đấy bạn thàn lộ miền pành nhà chiêng cứ sầm nào vô pành nhà nó không phải sập thòm bọc phải tại bờ dây pi cầm rắt để cai yul vì sai từ phải chơi cặp bốt nó miền vì sai chơi đồ bọc ong nó cứ buông chiêng vì sai bỏ lố cái nữa vì sai bỏ phải chơi cặp bốt vì miền phải phải bận tuột pi phải màu à kẹ xà vẽ mà ai yul vì sai phải chơi cặp bốt thì còn tại phải phải chơi cặp bốt thì mình ai yul mê riêng bọc phải bàn tổng hòa hay ở miền yul mê riêng bọc phải bàn tổng hòa thì pro mê riêng bọc phải cá chân bị sập bay nhiều sập bay nhiều nên cho tận na ban từ tuồi cho tận ban sập pi bóng rồi miền na môi ai đang ban ai nhỉ việt tập phải phải phổ chế nhỉ đập về nhưng mà kẹ xà vẽ bóng chia lâu chỉ thom mà xe na vào đấy chỉ đây sẽ làm được bọc phải đập về nhưng lộ ban yul thom phải chơi những gì à sai bay nhà bộ lộ chân phòng để phải xa đấy bọn nhá, phải tăng tốc thà chia đầy sẽ làm bỏ bóng. Này bộ hôm thứ ba này nhung gần mơ là sừng khâm ấy nữa. Là ngày nào bàn phai bàn bạc cả đấy. Là rồi rồi hết sao ร้องช่วยโบสายผ่องยมสู้ต้องหนามามันดังผ่องยมสู้ต้องหน้ายมมาตอนมันเมือผ่องไรโรคกระเทียนเรื่องสไลด์โรคกระเทียนยมมาทำงานยิบเรื่องสไลด์โรคกระเทียนติดก็มอยเมียนกาผมมาถึงพวกสไลด์โรคกระเทียนสไลด์โรคกระเทียนคือสำนักโยกจะเอาเงินบอกไปเลยยังใจสตาร์บันยมเราแมนเตนได้ส่งไปแต่สอบบอกเปรียอันนั้นก็จัดตกทาสไลด์ดอกกระเทียมได้จ้อประเกษานั่นนะเกษาคือจังบอกเปรียกับทาสไลด์ดอกกระเทียมไงลอยโยมนำมันโยนวิสานหนึ่งภาษาไลด์ดอกกระเทียมนี่ฮะมีเมียนจำนวนจ้าอันประมาณเชียรามนิลเออแม่นี่แม่นอาตมามันนี่เด็กพลัดบัตรฮะปั้นรังกระเช้าอยู่วิบายใจกระเช้านะมันดังทาประสาอะไรดอกเทียนดังบานหมอกดอกประเทศขมายแม่นอ่อนให้หมอกตรองนาคลาดทำมันดังตีนายโยมจำนวนบ่เวียอาตมาพอประดังกระเช้าอาตมามันจำประกอบเราไปอาตมาเมียนทาดิพลัดบัตรตึงจำนวนเดินตามกับปีเดือดรอบใหญ่หม้อนะตามกับบอดหม้อให้นังทรบานหมอกนองประเทศเซ็งเมียนประเทศขมายยังพ้องปั้นมันดังตรองนาตรองนาคล่ะบอดนาคล่ะกระไรนาคล่ะตามแดดมาชื่อเจ้านั่งเนยกระไรอัตเตอร์กระไรเจ็ดใดบอสไลด์นะอันนั้นประกอบระบบสายจะหายหมดเคยทานกระไรนุ่งให้นั่งสำนักคล้าตามแดดมาเกิดนะก็ทำวิบานหมดประกอบเหม็นปนระเบิดตามวอดจนการเรื่องเหมียนตามเตี้ยธรรมะก็มันดังทาบานหมดหรือมันบานหมดเหม็นออร์นุ่งก็มันจะบานรอได้โบยเยี่ยมดังก็นั่นเจ้าอันสำคัญนะตรองทาตามในไอ้เนี่ยกระรุบสายดอกกระเทียมตรงในไอ้หายได้บ้านในไอ้กระดูกไกลซาไรดอกกระเทียมในไอ้ปะได้บ้านจมูกซาไรดอกกระเทียมยังไม่ยังกลมใหญ่ทั้งเมนออดหรือเหมือนเมนเต้ไกลนาบ้านนามันบ้านนี่จะอังเปรียไม่นี่เมนเต้จะอังสัตว์ไอ้บ้านใหญ่ดิกรณ์ท่าตาเนี่ยอังปะได้บ้านจมูกซาไรดอกกระเทียมนั่งยังไม่เนี่ยคล้ายยุ่งกอดโยธาซาไรดอกกระเทียมนั่งนอนมองดิเสียไรดอกกอดเสรียังไม่จ้ะจมใหญ่ถ้าด่าเต้าด้วยทวีเมียนเสรียรคซีเมียนบานแต่เจ้าแต่จมไอ้ยังไงนะจำรองจำราเมียปลายโฮโจเลยยังอันนี้เขาฮะเขาฮะอันแมนยังไงอันแมนยังไงปัตย์สำหรับเนี่ยคละกอดกระทานิจิตเฮียรบบกุลอจ้าอาธมาอันเหมือนบานตอนโลกได้ยังมันบานตอนโลกได้ปัตย์บานตัวเป็นยาวปีพระองค์คือประทอนเนี่ยดาวไปยังกาดมกอลเนื้อเฮียรบบพระองค์ตกนะตรำตายจิตตีระลึกบางเอาเจ็ดนองการหรือหลักดังคนบอกเปรียแต่พนองโดยจะอังไม่เออแต่พนังไงถ้าเกิดกฎหมายกุมยังเตยดมกองดมตีกู้ไอ้น้องในอย่างมองปัตย์เมนยกมาเชื่อว่าเท่าสะเสร็จดมใบบานมองหนึ่งใส่หนึ่งใส่ดอกล้วนเหม็นได้ยุ่งเอาไว้นาได้ยังบานแต่ตัวปีเปรียคือปะท้อนปองสมัยมาใส่แต่ประเดี๋ยวสานไอ้ปลาบาดตามที่นักบานไปย้อยเลยไอ้เรื่องเทียบบอกปองที่ช่วยไอ้บ้านปรังไพรเราเซ่ตัวเวียนเมียนปลาอ้อยไทยสกปรกเพียบตัวเวียนสกปรกเพียบรอให้โยธาตัวเป็นอกเลินคะแนนของครูซานะครับโจรวมของสังคมตัวเป็นเทพธิดาจำรานะวิมานเตะเตาเรื่องเทียบบอกปองที่เทียบบอกปองจะช่วยบ้านอ่อนที่
thiệt cứ thì thiệt mà thiệt bèm mấy thiệt mà đúng chứ mà thiệt cứ chỉ chăng ấy với tôi chuỗi bán bàn tay ca để chôn tầng lai kì cái rụp thiệt đúng không mau bị chôn phụ nó thọ ban từ tôi phải giao vì bèm hay vì mình đang gì bàn toàn bèm chứ nữa cả một toàn nhưng là khơi ra sau là phải thiệt tôi chỉ bật cái đây mình bật cái đấy cái dấu một thay mình cúng nó khơi ha thay mình cúng chụp buộc con bò ong lực đo con bò ong lực đai thay mình cúng từ về để cả dương cả trận tô tốn chứ nó khơi ra ôi bò ong miền cả là na con na bán thằng này thua bao tiền đó là như miền nơi meta cả là na hay miền nơi bị sợ để con bò ong chụp buộc con bò bị sợ miền nơi pài nhà con đó về giống giống cả trận tô tốn chụp buộc bò ong đó về cả trận tô tốn chụp buộc bò ong lực đai thay mình cúng từ vì mình cho nó rộ sấy vì mình được khó sấy vì mình thì chỉ chầm nương ngôn ngôn lại nát lo lượng đại tài công viên mình được khát đấy làm co lại sát ba đang tới bành tự co bành ấy giống khỏi tê đôi chị ăn mẹ ơi nhôm chứ nghe miền tây na thì chạp dương đại cục đại cho bạn còn là tài công đúng vì mình khâu đấy công giờ đâu đường kê ấy thì tài công chị ăn bẹ ban đấy nữa ai vì mình miền chợ bẹp đông tên đời nghiêm tàu công tự điểm đam kê chị ăn nâng chị ăn xây chị ăn cô ấy đang bị giật nó độ phải nhưng chỉ còn là tha sầm rạp nẹt đại bàn và thiệt nông máu nữa tôi chỉ bật rồi mà bật á ta này ai đang bạn để bạn cho môi và thiệt đang giáng mạch trong này ấy cả này ai giàu máu này bờ thái trong cả ná đang giàu máu đầm bay chỉ ti được lắc phục trong cả ná là sai côn pre mà đang chỉ bàn ấy chỉ ti được lắc miền là chỉ ăn miền là thiệt on này ngay tôi chỉ vật thọ nụ sao vừa đi chắc nữa họ giàu một thay công tới vì mình được khâu ấy cả này trong thay công máu trong đang côn pre lắm nè đối với đang côn mẹ ở từ thay công có miền là trong nó rộ ấy mai ở nhom chậm nhom chỉ chân tục đạn rồi thà vì đẹp bao chết ấy giang mau quạt miền opaka đã đọc nhom na đọc rùa xa nhom nhom chia thang quạt nhom phân chân quạt nhom tre o nhom phu quạt miền tây mà đang dị ban ấy đã bay ấy xóm chặt đọc bọc nhom miền từ lực đại thay công tới miền khói nhom nhớ cả bạn đại bạn cho môi prasa đây đồ thiết quân nhom đây văn thà bờ dọc trong đây thà đạn tây đọc xì miền ban tập tập bay để chạy để chôm miền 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 prah hồ châu đang công đang là rùa dọc thiệt bẹt từ đầu xin là rộ rồi đã tới đầm bay kê bầu chia bàn lôi cạ nhớ cái là bàn cái ba cạ này mình phanh cố mà nhớ mà đã mà châu đi châu nó mà bị so lôi đòn ăn vậy ăn là rộ prai rồi người ta prai nơi ngay vót đây prai thì kỹ sinh vót này prai là cái bài tập bẹt nó dọc bờ dần dần dọc bẹt từ đầu xí nữa đập cò và thiệt đang tới ban kỳ mau phanh cố mà trường tới châu lôi bên này mà trường tới châu lôi bên này dọc từ co sang dọc từ xây để chạy luôn anh từ hãy thả bầu chìa bia thả bầu chìa bia chẳng màu à nâng là rộ prai tầm đòn tay sầm rạp một cô na để kê dọc màu đầm bay phai bụng côm đòi chật đẹp mai dây khăn đám nó mình khôi tê rương bật rương mình bật nhung công tầm mọt và sẵn thì kê bà đại bạc tới mình khôi tê vì tầm khăn trong thả tay này anh bà đại bạc chẳng mạch này anh dọc từ đâu xí á bởi này anh dọc từ đâu xí chạp đã cốc á này anh bằng pin bia nè em thơ chế bạp chạp này anh ở đâu xí nè mà tại thà thế bởi kê dọc mòn ở bay phai cùng không nơi đặt trầm trầu trong tê mình khỏi tê trầy o ta vì mình chỉ khỏi tê bởi cô miền cái tay nhô nhưng thì thơ thành chăng chăng là nhóm công được tam xua râu không nơi thà mà men được mình men thì chăng cô chăng ấy tê đăng sau chụp ó nó đăng cái ấy tê từ phai cùng nữa à mình toàn vô là kê phai cùng không nơi phó nó ấy vì nó độ prai đấy nè chạy đăng chưa đâu là đăng cái ta bị chưa đâu á prai bị chưa đâu cái pi du du tới vì hồ pi cái pi tới vì lấy đăng khâu đăng trầu ở từ miền là đường điểm đa miền là đường được đòn kia đúng không? Mình chạy thử ai cài bị đúng không? Nhưng trong trời mưa cà phê bạn bao kê bình nhớ cái này dây khay mau thả và thiệt bao phong là tham mà đang thả và man oi và con nong cầm pê nong miền trái nhưng men chấm luôn vào đây nó hỏi mau nong và tên na hai bạn đọt lại là na kha men đường mình men đúng tham đang tê rồi đường nó bị mạnh đang bán và là tham của tập khởi tập này đại thà vì biên mà đang tháp bật rừng mình bật tại tham đang xua vì đường đã bà để bạt cho môi và thiệt đồng huynh tại này anh bà để bạt trong này ấy mà thà thế nhom bà để bạt trong này tham bầu nhom bên chợ đồng bò đúng nè bò miền cồn thì buộc nhom đúng nè mà thì nhom lực đại phai công đấy nhom phai công mai ở nhom mách nhom phai công bẹt hồi giặc đây nhom chôn bài từ từ con nhom lực đại thằng bẹt con miền là na ta đã cục nhom miền từ chôn là rộ thấy nhom đúng vì chỉ đường lo ta thiệt tổ tôn bạch đúng cô thằng miền hỏi cả thay một công chụp bộ bộ cô này oa cha đôi chụp đèn trắng bên tay khâu ấy con là tham bờ xua đánh đau tham men rồi mình men ấy bà men tới mình ấy thế bà mình men thế sao cho bỏ nắng bây giờ này giống một đường cam pia miền men chợ đã có son miền men ta lọ lơi chậm on đúng không bên này để dừng chậm on kê sau kê đưa đòn kê nó chợ đã có son đây đúng không có son nó ngay đây chị báp
miền đất sao mai muốn mà lực lượng mùi sao mai muốn nữa sao mai muốn miền bị khô mỏng sao mai phục vụ niềm cao sập bạn phục vụ niềm cao sập bạn miền bị khô mỏng chỉ bây giờ hòn đập về phục vụ bảy nó biến tới lục đa phục vụ lại sập thành nhôm ơi cùng lại để chua bạc cái này to dương này rồi lùi cái này rồi ấy cái này châu rôm co sang chạy đây tới nhôm bầu chia bạc sa đa dương lục đa phục vụ chẳng đập về nó có vùng mua màu đang ở sấy đấy chẳng bọc kêu lục ai nữa miền bây giờ sấy giờ tụi bọc chào tất cả các bài của bạn kì thật chẳng bằng cái chọn đó nữa cái than chứ của vùng mua mày đó là việc bây giờ cho bỏ lọ lời chứ đằng chẳng sấy chả thay công tới sau chơi dân chạy đào máu đào bề miền ấy mưa nghe giống bị chia của so là chân nói chụp bùa bẹt tiền chụp bùa bọc cồn dòng tiền và mạt mưa nghe bị chia của so là chân nhóm lẽ là rộ miền Nam chuỗi bàn thợ bòn mùi bẹt mấy cái chuỗi bàn đang tận là rộ rồi bạn nhôm thái là độ miền bắc bên na đang rửa bao nhôm đấy mà cùng ai bằng hai như răng mấy ở vị trí bạc loại còn đang thán nó vị trí chật ba ở vị trí chật ba về đại ban phò ot vì miền trăng mẹ này nhôm đã bây răng vì sầm khăn trong tha ta cây bạc đại bạc thì mùi bị thiệt răng mạch bờ sân giờ đâu thiệt đâu xây dựng cua tệ điên thôi dựng men tệ điên tham phù mò bị chăng mạch mạch như thế dựng tệ điên thao này ai đi dọc bè sạt sạt đá từ đâu xây ngài nên chịu một câu là cọ chịu một nụ khôi thì trao trong sát na những dây dẫn á cuộc lại khác chẳng bên nhôm cả để kể tệ đi cái lại khác cùng kho đây để xa đường dầu và xa đây cuộc thiệt ai từ đâu xí luôn đã từ bạc cá bon đi bạc cá bon luôn ấy đập bên là khơi đến là mà trong dây đường mũi đường lỗ khá này là mà tòa hai cây đường lỗ thì mình đằng lỗ khá nhưng bạc cá cam vị thị bon rọp ba rồi on mà còn on bon châu tiền bè phật xa bọn sầm bột sạt đó chạm bè phật xa bọn cả thân bọn tròn và cho sảy ma bọn hai này bọn hai nó bọn hai sai được thiết bọn sầm đài thua bọn ấy bọn này nó phải ca tam facebook nữa và mô bồ đề sát ngày này nơi cái lai na nơi cái lai ná là nhúng khnia thma lộ đôi khnia bản đằng và tọa bị thợ bọn đằng háo nhúng sao lùi chuẩn cá đọc mơ nó là ô thò sạt đó chứ nè và kê lộ một pon ong và cà phạm nhôm nhôm á lộ một pon ong trong một ong tới vài sạ đỏ muối hay lộ chập đàm lộ sạ đỏ nữa sạ đỏ muối và man chia sam sập đô la rồi sam sập pram đô la hay lộ thời luôn lộ sạch sạch lộ tình trong này lôi lộ lộ tình một chọp với tới lộ đạn tiền tịnh đạn thục tập hơn các ba tập phật mà đọp tới bây giờ tọa mà cô tới tập pot à sạ đàm muối đang tới sam sập sai sập đô la từ bị chậm này nhá bị thảm một lòng sạ đỏ muối chậm này phải gì ạ ở phải đọp pram đô la đọp bay ban đối với sam sập hỏi lông giấy ạ à nhổ mà từ bậc kinh lông giấy nó nhổ mũi chân sạ đọ mũi đó hỏi lời mà tham mới giờ sạ đọ từ bậc kinh lông từ mạch hai bể để giờ từ bậc kinh lông từ nông kia đâu xây thành trong nó chân anh mà phụ đây nó chân anh mà mập này nó đừng bật tham đang chỉ bán à chúng ta cái ô trạm như là so lôi so lấy đúng không ạ tham bẩm trong bậc chân mua luôn đầu xây thành trong nhôm chân anh mơ óng nào để xa rây chỗ bòn một bòn ong bị bòn ong bòn đi bòn luôn thành trong nó cầm lỗ luôn cầm lỗ tê sna đó à chân anh môi tiếng nó chân anh trong giang mấy chân anh trong tha về đây môn lục tê sna mà đong đong lục mà đong miền bồ đề sát bảo kê tê sna cây mà phơi tê sna cây đó trong cật mử bồ đề sát mau bị từ tầng bốn với tay bàn nào tới khang đây nó mau một cồng tới khang nó mau một cồng tới lục môn lục kêu lục bay lục bay dọc thò mè cha một khla tới dọc lục một khla tới một phơi cây sam sập cây máu sập đài thò hai điểm mà nẹt đọt này ti giang tư lên lọ từ mau bị bay mặt giang tư của cho tư nhôm cần mơ lộ mà phay óng này mà phay kề ở trong này thò pì máu rồi tham máu nhôm nhôm này đấy thò đang dây rọc hai bên toàn vô là phong hay mà phay kề bạn anh dây chứ ta tha tên tịnh tịnh đâu phải chô phải cháo nên tới xua nó nên tới chọp bạn ạ vì chẳng ai nhà nông phong nó bây giờ nhôm bầu chia thò tê sna mà bị từ sinh sể nhá khang đại bàn mà crom khang đại bàn mà crom thì thơ tan chẳng anh thì thơ tan chọn chuẩn ca kim ốt nên so đậm mơ nửa la giang tư bạc bỏ phải chỗ đánh thoa năng tới chặt xe ăn nên tích xe ông tích xo lùi bắn này tới xo lùi bắn nó tới nông phải dặn mẹn tên nhóm này chỉ đặt lá nó nhóm đừng bênh bênh ạ à xa khơi tớ à ở tầm miền bọn lộm chắc này lộm chắc nó ai tầm bọn mơ tới rồi nó bán nó đúng ạ lưu thảo ông class xo cho trong liên đô la thế nó mà thoa mà đá đấy nhóm bọc bọc cho tầm mẹn tên nó là cam bị thi rọc bạc lô phải dặn thoát à rọc bạc lô này mà còn on hai tới niệm môn bên này tịch bên đó tịch tới hồi lâu này tới châu rồi bón luôn bên đăng khôn này lục lục tới kia niệm môn lục chia tới tới bàn bàn
mày bị bày cái chọp đang tới lạ đọt môi mà vinh mau mà đang ta kê ô ai vô từ đâu xì nè mà nó khơi cái đai cả hai nữa nè chân mình đến tự bao lô vô tam vọt và mô bên này tinh còn tinh tứ tới lô miệng đang ấy nhung lô từ đọt bán thì môn tới lô mình tới chứ tới tới rồi về đọt bà tới ban sĩ nhôm tới khóm bay mà cái chọp bay vào bệ nữa tự sau khi bị đọt tới sao mà nên cái chơi vô tới ở tại ban chấm luôn mà đang thà ăn ăn mà chắc đam tiền bật thiên đam bôn việc bao ảnh nữa vì đâu xỉ là bị bao bôn để sạt phong bị bao lô phong à lô này tự bận bát nên mình đang ngày sau và lại chặt chay cam bật thi nó mà năm thơ bị bảy đong chẳng tới nhưng từ đâu xỉ nát ban thay lô nó à tham không sai từ nhau đó cam bật thi nó tam phê tam ấy nó rọp bát này rọp bát nó thì môn lô ao ta mà phê cây đọp cây tới bây giờ cam bật thi nó rồi nát rồi chẳng năm cái lô nhôm mình đang ấy nữa cảm bị thấy na đây đây thọ đọc một phầy kề đọc kề một phầy kề pram một môi kề nó ngồi và con trên nâng mỏng chơi được kro một bị tư này bị tư nó ngồi bây giờ đó đó tận đây rau xì nâng mỏng cái lô mình chơi mơ đang thầm mơ trong na nữa cái lô thái đang bon na đây con dây dân cái nam đang mơ tận bon na đây đây thọ chơi lên chơi lên này thọ mà mau lột đọc on ấy dân mau ấy dây tiết rồi sang kẹt mũi tiệt sang kẹt trong thạp bồn na đây phần mồ bồ để sạt mồ ở miền cẩm nọt và cả mồ bị từ tầng bồn á đã ngày khai tụng bồn mưa nồng hồi nồng nồng ngồi nơi không nồng bà con thì miền ca chân đây nhồi mà lộ đi khi nào mà đang chụp ba ta mình mệt đang đời mà đấy đang đời lộ bà đạp đấy thấy mình thò mà nà thì cả đây có hoa thằng này cái chê lộ nó bị trong anh xong một á vì mình từ lâu sẽ tiết mà khi mà rom tháp bụng này trong trên lâu ấy từ tam phép ông tham hà chào bắt hà chào tăng bị cầm đất đấy phép hà than na cái để bồ tăng chặt thai nâng và một bồ đề sa để bàn chia ra cái bồ chia mà hà chào phép thai dừng công tha lói ban được thừa tâm được cân nông chấn ông tha cầm đất rồi bỏ bị khâu nạp ông như vậy cầm đất rồi bỏ bị khâu ná các lang tha tham ánh nâng và một bồ đề sa cứ bị khâu xa mà này ngoài bàn chia ra ao nhận sọc bồ chia bị khâu này chia mà hà chào nâng cầm toàn ban được thừa ấy tâm được cân không giờ tôi làm ăn được thuê tiền không? Hai trăm hai cháu bên sau làm lại tiền, người sau là chỉ bao đồng tới. À, thằng má con này dây bạc nhôm đấy cái lô bàn chuột rừng nâng, nè, tròn nhôm cất giằng mạnh đúng không? À, sai cái nhôm tôi cho, cái lô thằng má cất ấy bàn để thay cái giằng nữa. Ủa thằng má bị đăng chưa ba? Thay rương đuổi miền mây là được bão nữa. Kì rau xì cho anh, có buồn rau xì nữa. Mà dân phân là hàng dân à, thầm khơi nhôm nhạc miên là miên là trời đời trời cái bàn cái báo nè chỉ xe nè bà tế kra nè mong không nhà lôi nhà ấy tam vinh tam ấy cả na chỗ bon phong mà phay đồ la tam sập đồ la hai sập đồ la mà rồi đồ la cái anh mô tên đấy là xa thuộc mua lần hai mà đang thấy cái báo tiền à bởi thầm mà đài lôi thì cũng chạy đăng ấy đường cả na lôi vẫn đang cả na đài ấy cái báo tiền chứ của nhôm sơ bồ lôi mà còn bắt đó, men smart này nhưng men smart này chỉ bằng loài chẳng bỏ, men riêng smart này nè, men coi tì tháng, tình men dân ấy ở đây, chỉ bằng chẳng mỏng, bị dân lưu tranh bị mọt mỏng, cái bàn sò và man mà cái ốt này bị tập bị thơ bón nhưng gần bón này ca lẽ hay, mình có bón hơi sò chứ, nhưng cần mở tiền tiền tài tài lẽ hay, nằm cái này thơ bón thôm panna panna tiền panna panna mình có sò lười chứ, cái bị thi rau xì lúc nào. À, nhóm mình ta đang khuôn ấy, màu bị khang này, phong khang nó phong. Sao nó ta dây dây chua lan tới khuôn ai phong ấy phong. Vịt lùi vậy ấy tới cho mối luôn á. Chua lan chi khuôn ai, khuôn ai nó tham ăn từ chỗ bọn mà đó ngó chua lùm chá. Kìa rẹ tẹ tới cái hai nhóm bị bay mặt tới một đẹp. Cái anh đẹp chất. Ngày cao tới tiết chăng tưng. Đó là cái bao tiết. Bao tầng mai, bao tầng câu tầng tầng hai. Lúc đó cháu tiết bộ bùa cháu tiết phong. Cho mai chứ cứ dâng nhóm. Nhưng bên miền cam về thị bon thông thông mưa phong nhóm ạ cái thả mấy cá bồ chia sa cá ra na đây mình score pop hết nè chỉ cá bồ chia chào một tiết cá để dừng lẹ bon từ mình đang thập ru hết đấy nè chờ thưa tam kê đấy nè sa cá ra đây sa cá ra bồ chia đây score pop hết nó vì chỉ được bàn ca hiểu đấy nó ở phần đất mưa sân một anh thưa nó cá đấy chứ lô khắc khả đại bài chan ấy bàn từ rọ bạc để rọ pon ong nó mà pon ong viên miền bài chan rồi giang mấy anh nực hết đấy bàn từ thưa rọ chan giang nó nó bị giặt cái bao nhiêu mày
hay lo dùng ban cất nữa nắng ai nhôm tham ấy chạm cả na chân nam tục nhôm chân nam phong bơm chân nam ấy mơ tận chơi nhôm sôi mơ chân kia tham áp mà đằng chứ ba đứa nừng cái lo dùng đằng mơ tận nắng thì con cả nam đằng bon ná đấy vậy chẳng ạ mơ à bon ná đai đai sầm đai thoa chân kề nữa mà thầy kề đọc kề hay thầm một cái thằng mau bị tư thằng buồn anh ấy phong anh nô phong luôn miền trong sạp thôi trong thế miền tháo tọa bàn sạp thôi nó bị mau bị này khang bị nó khang bị miền ruột chết chết đam bên đây lê lo năng thì thôi say bạc cọt này cặp lọc cặp plain thì tàu chậm ọt thì bị trôi cái này thì tới đập pram thì tí miền sấy rồi nẹt mồ tao sạp thẹt cái vẹt tàu đó đo đằng hàng bị bay đòn tới bị đòn mau bạt á rồi cái ba micro tờ máu rọ bạt tới giờ lôi từ đúng rồi làm việc thi luôn cảm về thế bậc ca tam phê bậc ca tam về sự bốc nó bọn này bọn nó không phải giặt phong của thà đăng chân đứng là thà của score lúc chân nói có đa chân bọn đây mày có đăng vì chân đăng mày diệt luôn chân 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 cái lô tham ban prap mình nhôm số bô lôi đây cứ từ tiết cho đang thương mày đi chả khác ao bò tha sôm ao cua sò chui giật dông bình nhiên là khan được cá non tì sọc ta trai được tì cá ao bò nó trai thế nhung cua quạt dồi để mà quạt dồi tha pe na để thợ bòn tới bòn nó bị chập vào lạnh bình nhiên bao nhôm bị thành nhôm đập cái đập tro lên tới này đập che tới đồ pro tới đập che tới sao mà bòn đại bàn thôi đang bao mán bị chập tiền bị chập bạch vào lạnh dầu cọp cứ bình nhiên nói họ thôi cho bạn tới bị thành bình nhiên nó băng tại băng thẹt vì thằng bị thẹt từ răng châu từ nơi rỗ hết ta bảo bọn ông bị từ tiền ông có co lang từ than và ăn bát từ chuột ăn nọ bị tiền bị lần tới giống ta còn ai bọn ông này nung là bây giờ mà cha đã thế ta nó cũng đang rương này rương bọn đấy nhóm vì chỉ tua sang kha bọn đang bá vẫn là pena để nhóm phơi háo cá thôi lột cá thôi lột cá thôi lột cá chết bọn mà đó lột bòn cá chết bát mà đó lột đòn bọn toàn pi cai đang bay thế tới nhóm khuyên bật lần khuyên vinh nhiên atma asaray ra ina atta na kho chân tới thì ông miền đất bờ đông đồn pro cứ cho bờ đảo, trong này bờ đệ san thị vĩnh nhiên miền này thang vĩnh nhiên muôi chỉ nội chỉ tiêu này mà thoa muôi đại miền không tây miệt đá, cả không tây miệt đá nữa, chỉ sát cái đảo chỉ mano cái đảo chỉ cầm nát cái đảo, anh ông ấy vì miền láng pro miền à bọn bạn này chỉ hai, nhôm cùng bồn thón này nữa, à bờ đệ san thị này dừng chơi dừng trong dây thang cầm nát đại cả nông phu mà đái nữa còn mấy nữa đại cả nông phu mà đái nữa, anh ông ấy miền bán đại xa rừng bọn bạn rồi bọn một cô na muối nó chỉ hết, ô thọ tập thay chẳng thợ bọn thợ bá bọn đồ pro rất là bọn miền bắc đệ son thị vì nhiều muối không tây mà đại, đào phơi cho ạt tua con mèn tua cầm nát lúc nữa, rồi tha chỉ tua thay đi, đào nai bằng nhát, thả màu bìa thay ai thợ bọn thợ bá ban chỉ miền cầm nát là nung, bắt tay đường ạt thay đi cứ bay thề rồi hai miền ấy tê, tạ đồ pro cứ chậm nằng mỏng, chắc là nhôm, tầm ra bắc đệ son thị vì nhiều đại miền thay lúc, anh ông vì miền tua sang kha thì chỉ hết. Tụi bạn bọn này gái này chỉ hết, mình mên à chắc nó bị tơ đi. Mên à chắc tơ là thamay mở chắc đi. Bạn ta à thamay nó bị miền láng của à chắc này chỉ hết. Nhóm xóa bị ta chỉ hết đấy. Đôi à thamay có bông tình dây chắc, à thamay anh dây đấy. Bị xâm đầy bỏ thamay chỉ hết, nhóm chạy đăng tơ gần nó chỉ phò. Bạn ta bị xâm đầy bỏ thamay nó ta bỏ thamay nó bị mang từ bạc mặt nào biết. Xâm lây nhà thamay chỉ bỏ thamay. Cả dô bỏ thamay có chỉ bỏ thamay đây, bạn ta nhóm dô lại. Cả dô bỏ nhóm miền thamay chỉ hết, mình mên bỏ thamay tơ nhóm này. Nó bị khiến dây nóng này nhóm dô lấy. Ta phê ta ta đi có thả bọn bạc bằng tiền bằng lưng. Chạp kịa cả co bằng lưng nó hình đại tử lơ. Bởi thả thử bọn tay tên bằng lưng về lê cho khá ông. Tại đó dùng bởi đây cắt cái đây tâu. Quát mà cha ta phê chông. Quát mình bàn riêng nà quát. Ôi ta chạc tăng ăn căn 3 micro đúng không ấy. Kìm ôi căn 3 micro khăn ý tiết. Đã ta khắc mình đã riêng sâu đây kì. Ôi ta chạc tăng ăn 3 micro ấy. Có chê tên chảy tư. Bạc nà bạc này tam kê tam ai nhận tập về nhóm chưa thả lịa so bẹ soi chỉ đam nom một kê nó bị trơ thấy có cán vô từ là nhóm mới sang kết mới ở đường cam bị thị bón nó phải giặt phong đỉnh lỗ ấy nè miền bờ bột tận nó lỗ nó sọ buồn mà đòn này buồn mà đón tesna tam po mà mình bị chèn chim muỗi nữa tesna tam po lỗ này bạt tập bong lỗ này tesna tam po dọc lôi bóng anh thì sắc ca bà phun
ca mùi bột ban bột man đấy vừa chơi thơi ấy đó bộ ọt trái mình đang đầu xì ấy lên lẹ nếu rốt tranh vì bột nó ban con mỗi tự bùm ra tiền tự bùm ra tiết lệch lệch là lấy tê sna tiền tê sna tiết đa bạc cam bị thị bọn nó tịch bọn nè tịch bọn nô ai đã xa khơi rọt bạc bọn nó gần lộ nữa ngay thành chồng của bạn lôi chưa đần nó năng nhôm cất cô mơ không phải giặt cái giặt tranh bao kia nữa mẹ nói tôi chỉ pẹt chỉ po lương hay sao tôi lo này cháu có bị chia pẹt chỉ po đây nè tham ăn gì bắp trong trong cái này nhôm bắp nhôm cất mấy năng rưỡi bao nhôm à chuối bán được lơ nhôm này là tham ăn mẹ nó bao thế mà có rất luôn tôi bao tham ấy oh ngất đấy để tạm phân ngất mình tên phân là tua sáp với ai phân lưới bên đây tập lưới đỏ tiền nhôm quật số thà cho pram kề cho màu lô pram kề vì mình tẹt tông rừng kề đấy nhưng mà tham quan dây thà rừng pram kề hà sập kề ấy chẳng tới đậm phải kề nội đội nhôm quật lưu thọ được tê sna được cọp bệnh hà sập kề nó ngay là na sập na on hà sập kề nó nhôm quật thà lô chỉ là thà đó vẫn nổi rồi buồn nhôm sập thua hà sập kề lúc chơi thật thơ tức là hà sập kề cứ hà sập on á hà sập on với hà sập khai đi chẳng tới hà sập sọc hà sập thôn đúng không bỏ để sát bên đây bên đó bên đây bên đó mình tết vậy nè giờ lôi ta nào ủa nhưng mà nhiệt lục nhắn trong trời bên đất mưa phong bà anh dây chỉ nay dây chỉ thoa chỉ a chứ ai cần ấy đã xong đăng rương này tòa thành dây chẳng mặn đăng rương tòa tha chẳng món mặn đăng tòa tha cái bao hai mình còn đăng thay cái bao bữa tha bây giờ còn đi cùng trời tên ông trời cái còn vô lấy thế ចម្រើនពរញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាប៉ុណ្ណឹងចុះអាត្មាមកឡាយមកយូរហើយថ្ងៃហ្នឹងអូនិយាយតិចតួចប៉ុន្តែវាចូលទៅប៉ាត់ណាប៉ាត់ណីទេធម្មទេសនានេះវាក់ស្ដាប់តិចណាញោមអូអាត្មាវាទម្លាប់និយាយយ៉ាងដែរគាត់ប្រាប់ញោមត្រង់ចំណុចហ្នឹងមកយ៉ាត់ចាញ់បោកលោកលោកបោកយ៉ាងម៉ែនណារឿងចូលពោះវិជុនេះក៏យ៉ាងដែរញោមអាពោះវិជុនេះបើវិជុនេះក៏មានដែរអាត្មាមានថាលោកទាំងស្រុងឯងលោកខ្លះលោកបំងផ្សាយធម៌មែនប៉ុនប៉ុះខ្លះខ្ញុំបង្កើតឲ្យតែបានទៅយកខ្សែអាប់ចាក់បន្តិចទៅស្មូតបន្តិចទៅពោលធွာលេខលក់លេខលក់ទៅរៃចូលប៉ុនផងរៃតែរហូតតែពេលចូលទៅខ្ញុំឧទោថាឧទោថាវិជុនោះវាអស់ប្រមាណក្នុងមួយឆ្នាំនៅក្នុងមួយខែដល់ពេលគេចូលលើសពីនឹងខ្ញុំគិតថាម៉េចអាចចូលលើសពីនឹងនោះរៃជារៃទៅរាល់ថ្ងៃទៅបើថារៃបានតិចអានោះវាខ្វះតែបើរៃលើសចំនួនមិនយកវាមិនចឹងទេអ្នកគេរកស៊ីតាមពុកវិជុក្បួនលោករកស៊ីណាកម្មបង្កើតកម្មវិធីរកលុយលុសាដកកាត់ពុកវិជុកសាងអីយ៉ាងមកមូលិធិចែកលេខជូនការទៅប្រមូលគ្នាបង្កើតមូលិធិដើម្បីចែកសបរោះទៅហើយអ្នកចូលនឹងចេះចូលទៅពេលអាអ្នកសុំទានមិនបានស្អីវាគេចេះស្ងប់គេរៀនយូរយូរទៅគេចេះខាងយ៉ាងច្រើនណាឯងមិនបានស្ដាប់នេះតើមិនបានដឹងនេះតើចេះល្ងងពួកខាងគេគេចេះអញ្ចឹងវិជុច្រើនណាស់គុណវិជុហ្នឹងអារឿងវិជុនោះវាច្រើនអញ្ចឹងមែនខ្ញុំវាមានអញ្ចឹងមែនវិជុច្រើនបើបំណងសាយធោះដោយប៉ិតមានអីប៉ិនមើលទៅខ្លះដូចមែនមែនសាយធោះអីរលួយណាកាត់កម្មវិធីបនអីអីកឋិនអីហ្នឹងអារឿងកឋិនហ្នឹងក៏យ៉ាងដែរខ្ញុំកឋិនហ្នឹងខ្ញុំឆ្ងល់ពីដើមឡើយហេតុតែមិនគេពីដើមឡើយអត់មានកឋិនសាមគ្គីណាកឋិននេះអារឿងកឋិនសាមគ្គីអាត្មាមិនថាឲ្យគ្រប់វត្តទេអាត្មាមិនថាឲ្យនរណាដែលធ្វើត្រូវទេប៉ិនអារឿងកឋិនសាមគ្គីខ្លះគឺលោកធ្វើដើម្បីប្រមូលលុយបានច្រើនមិនមែនធ្វើកថាម្ចាស់មួយទេបើថាម្ចាស់មួយគេកត់ត្រៃថាមក2លាន3លានហ្នឹងទៅវាបានតិចអញ្ចឹងគេមិនសូវនិយមទេឥឡូវហ្នឹង
cái pra cam vị thi cái thân sa mà ký này cái thân sa mà ký miền đây tha ở cầm nọ đấy cọt lại thế na ná có ban đấy đã về dòng ú mà vật cái thân đang đã sọc trong bảy ba rồi vô cái thân của cái này có sa mà ký cái nó có sa mà ký và tới cục bọt đấy chả nức nữa tham mà chặt đam tiền và thiên đam bón mình cũng chặt làm nó có làm lên ôp vào thom bị khổ xong lên bạn chỉ bón môi thom nhận tam phân nhom lục phật cà phê tu tham này tham lập nơi vọt thom miền lục tràn nơi còn môi sa mà đây đang chặt đứt cả thân đang thom là chân luôn đây thom là tua lôi đó bạn ở đường ở vay để tập ban tôi bị khổ sa mà đây phật cà phê lá nó bị lại đây để tôi đây cứ lôi nó ba mình châu đường co sáng dọc kê dọc mua dọc ba cá còn nè non thơ đang dọc tầm đồng bị chạy khi nào xin đi tây chứ và rừng bị khâu xa mà đây đây là tua ban đây bị chạy để nhôm cọt trái nữa nhôm miền tây miền vọt nam mới đây chỉ dụ cọt trái phần này hay sao bị chạy tới phần nóng miền tây rõ nè cứ miền từ rừng dọc từ cỏ sang dọc khla từ nè làm nè làm nè dâu nè này này một trong cô sang bên linh đấy nghe đến trong ta từ bố nãy nhổ mày chẳng chẳng ạ nhi cái lại bà cha đó chứ cái lại đặt màu chứ phần lục liệt nơi sân đó nó lò trên nó lò màu đấy mà miền cầu phía miền ấy trầm trời rồi đó đất này luôn anh cái lại cái băng sâu bên nào đây màu dầu màu toàn bàn đất chứ tục năng dân đấy làm co tung năng tới hai cái số thoa số đây nè còn tao bị số thoa số ấy hàng cái đợt thì là đây là máu thì máu lúc chân đấy rồi một bệnh chân dần đấy vì máu thì bắt nó nơi mình máu miền ca đấy miền khát đấy mọi người tao bỏ miền chèn này lấy cái đạn chèn vô đây vô ấy mà đạn chèn đấy bạn bạn nó đang sôi rồi bạn bao nhôm bạn bao liên nhôm pro sợi cục nia bạn đang chơi nhôm tham ăn dây mau chưa ăn còn là trong bộ sợi ở đường bồn nung sạch nhôm nè bạn xuống bạn đằng không mà sạc đi để con bạn bao liên nhôm làm về cái đó đi